Nyob zoo nawb. Hnub no rov qab tuaj nrog cov yawm yij lawv khawb qos na. Sij hawm no ces sib pauv zog khawb qos na. Rov qab tuaj nrog tus yawm yij dawb qos nyob rau sab tsua, sab puag nram no na. Cov teb thiab sab roob nej pom ntawm no yog nyob sab tsua puag nram no na. Qhov no yog qhov lawv tias lawv yuav cav ua ib lub zos rau neeg los nyob na. Thaij ib qho me rau peb tau saib dua na. Tiaj kawg li na. Nyob rau sab qab tsuas los yog sab tsua nas xab vaj sab nraud na. Tiaj kawg na, teb chaws nram no los yeej tiaj kawg, yog tom ntej no lawv cav xam rau nej los nyob los los tau na. Cov neeg uas nyiam los nyob ua noj ua haus nyob sab nraum no los av yeej zoo kawg li na. Nyob zoo na. Hnub no tuaj khawb qos na, cov phooj ywg sawv daws na. Tuaj khawb qos nyob rau ntawm peb zos sab tsua sab nraud na. Nyob rau puag nraum Noom Dej na. Zoo kawg li na, cov qos nyob sab ntuj nraum no, nyob rau sab tsua sab nraum no na zoo kawg nkaus. Yawm yij nkawd na, yawm yij tsab cov qos na. Zoo kawg na, qos nyob sab tsua sab nraum no zoo kawg. Khuv xim lub sij hawm yav tag dhau los uas cov laus ib txwm los nyob uas peb lub zos, lawv tsis tuaj luaj cov teb nyob rau sab nraum no ces uas cov dom pov thawj yom, cov dom pov thawj lawv los nyob ces lawv tuaj luaj na, lawv tuaj luaj ces tej teb ntawm no yog lawv li tag nrho na. Ces tam sim no peb cov Hmoob peb tuaj ua los peb tuaj xaub na, tsis yog tias tuaj ua dawb ho peb tuaj xaub xwb. Cov teb nyob sab nraum no yog puab ntug Nab Khoom na. Ces tseem muaj ib tug tev koj puas tim tuaj he rov qab tshuav ib teg ntxiv.